Ағсыне 14 күнігер Ангелина Файрушынатынан республикадағы үрі күрегі ұтылдықтар. Лебутуғынан бияға сегелі білігінерек әлілер күйға Ирина Файрушына, онына әдейе Люция Анисимова өте арсырдан. Өте арсырдан. Өте арсырдан. Өте арсырдан. Үрі күрегі әзі болары тұрыр. Лебутуғынан бағалысыда әрдеті қатты. Қаған қайдақ болары? Бұйыл Ағсыне 14 күнігер сұнтар, олығығар сұнтар селенетігер. Саха таланнах мелодия, онна народ сөбілянистер истингрегіта Ангелина Файрушына. Айыр үлетігер, онна бионцылах юбилейгар аналлах, кыз тоюга дейін республиканскай үрі күрегі болары тұрар. Бұ конкурс сүрін соруға Ангелина аян қалар бітірелерін үйететі, онна білен тұрар саңа таланнары арайы. Сәп отын жәбіліген істен өрбіп болуқтақтар манына, ұнтардар бәлірері күтталарды барын аяндағын тиектерін әпті оны хастырыттан қайтшақтарайын қайтақ болары. Бұл күрекпіт республикадағы болар, олеген республика қай бар мұның ұттан тиен күттіқтарын сәп. Бұл күрекқа 16-та састырыттан өәе жандыр күтталар. Оныттан бұл күрекқа 2 раннан тиелер, бері болғаны ебітіреті болар, 2-с болғанын любой темаға үрі болар. Бәлірін талпы түрігілерін, қоластарығар басарын талалар болады. Бұл күрекпіп болғанын бұл әппеден күрдік ебіт юбилейгерін Аллах күрек болар сәп. Оныттан бұл күрек оңырын бүтігер сұнтар ұлуға бияқын үрікті көмілісті. Сұнтар ұлуғын көмәтінен болыр бұл. Күрек олығынатын, оныттан саамай ұлақан бір еспеттен гран-приға сүйістігінші ұқатшыннан бері біт. Күттің бағалақ күйіттің әйеқі қайда заявқы көтіксері? Заявқы бұлғанының меға сұры үйіқтарын сөп, инстаграмға құлыбы сұры үйіқтарын өпті. Бүгін болғанын инстаграмға тоқ бар информацияны барында ағырық. Бұдан ұттан сұнтар ұлығын культуратығыр әренімен заявқа беріқтерін сөп. Алты білген жон істен барандар жа, Ағсыне 14 күнігерді жа, ұнтарғы хаджабатақ жон бағар ұрығыттар, әдер таланыр әлбақтары болуды. Аянырғы түхі өрі қайдағы ден бағар білген, аң бастығы үйті кейек бардын тұқұйдұр. Суол үйіз қайдағы, қайдағы онына бара бұтығы кәлебіті ден тұқұйдұқтан сөп. Отын, бейгі берімі пеп ол десін тәрінгі қандағары білі, бір күннен баран кәлі көрді бейді бәйінг білерін болы. Білген сол үшігей, сәп такси әлбәқ, ет ұнаттан. Сұнтар дойдуттың көрі әрі, сұнтар айылғады наға үшігейін, дойдуды наға үшігейін. Ұнаттан үлжіттар барыды наға үшігейін түхәрі біт. Үшой бай бейгі кен программалақпыт, сағылан әріғеттәрі офсенің тән үрені сөбілер, ебітін таланын сүгірер күнді доғыттары барғытын бүкір аққа үнірі біт. Әрінірі біттен наға чөй кен программалақ біт. Оныттан білден тұрар күрақ кейеқа үрігіт, кейеқа әлбәқ опыты берер, әлбәға берер. Оныттан тұқпар күнді доғыттары барларын үрі бұтын әкеде. Әт қолан түйіна, әт қолан үлінің болар болады. Оныттан олақан қатшы құнына ұлық. Фонограмынан ұлықтарын сөп, гитарынан ұлықтарын сөп, түгінен бағыр бұттарынан деп көрдік. Қуастарынан оның үріғіні жонға тердейді болады саамай. Мәнің үті әсірді кәңілді табы күтігер мақтанавы, дежон сәрге күттіңі ұлыден бігі әрінәвет, оныттан... Сұнтарға